Kamalpur to Agartala Road ST Market o mwkhwtwng phal tongnai rok belai jwngjalo kwlai laijak. Watwi no watwi hinya, satong no satong hinyawi no phal tonglaijao mwkhwtwng. Omoni bagwi borok haphangni bwkhaktwi phalnok sanlaio. Borokno TTAADC ni EM Ananto Debbarma bo phaiwi phalnok tangwi rwnani kokbo rwi kwlangmani. Phiya jora kolok romwi phalnok tangwi rwjaknani bagwi tabuk haino hai nasinglaijak Kamalpur to Agartala Road ST Market ni mwkhwtwng phalnai rok. O, puilano bai ni sinimung kisa rigadi. Ani sinimung khe Srirampur. Parani bumung khe, ani bumung khe Sonnobala Debbarma. Sonnobala Debbarma na? Hinkhe norok je tini oro dogan di tongmani o thaini bumung tamo? Chini doganni jagani bumung de. Jagani bumung tamo? Jagani bumung khe Srirampur romjago ta. Bazar khai? Bazar, ST market bazar si. ST market. Nwng oro bisi bwswk kakha omo hai khe? Chwng oro bazar khai kakha, chwng dogan rilaimani 10 bosor rok kakha na. 10 bosor norok omo hai khe, omo hai dogano no riwi tongo na? Obo hai khe no chwng obo hai no bera kiching miki jaga no chwng dogan rok riwi ma tongjago chwng kwrwi borok. Chwng wa rok ta manya, tin rok pai manya, chwng obo hai khe no bera kiching miki o chwng ma tongjago ta. Hinkhe norokni o bera kichik michik ba keboni khe nukhung kichik michik rok tongo, satung watwi rok wakha hinkhe dogan rok rinani kunu osubida rok da wngo? Osubida wngo, watwi phaikha hinkhe chwng tongna jaga kwrwi, nobar watwi phaikha tongna jaga kwrwi, akheno o jaga rogo no chwng ma tongjago ta. Norok tamo tamo phalsa oro? Chwng iko mikhwtwng rok phalo, mithai rok, puri sobji rok, akheno chwng je mamani phaljago ta. Mikhwtwng rok phalaijago. Hinkhe obo Agartala to Khowai thangmani lahar kotor na? Obo Agartala thangmani lama side no. Hinkhe salo bwswk besa kina rok? Chwng boroni chwng salo rogo 400 rok, 500 rok bara khikrai maya. Nukhungo rang puisa bai choli? Chwng obo bai choli si maya, chwng bwsa rok bo obo bai no pori tongna nango, chwng jaga jomi bo kwrwi, kheto jomi bo kwrwi, chwng obo bai no chanani nungnani. Chwng chini bwsa bwtwi rokno bo obo bai no porina chwng kuluk di manya. Kuluk di manya na? Haste haphangni hoite kuno nokno phalnok tang rina rok eba shed tang rina rok. Shed nok rok tang rinani hima le oro jaga jomi bo kwrwi chwng boro tang lainani. Emne ni se. Sal kisa swkang sir EM Ananto sir phai thangjak bo norokno? Phai thangjak no. Shed nok tang rinani hinwi. Phai de thangjak no, oro jaga rok si kwrwi hinkhe chwng boro tang laina ba. Khe khwnama khe nokno phaiwi ha rok wakhagwi kwlang kha hinwi bwla abo kubui da? Obo emne khai ayang bo jaga ha wakhagwi kwlang bo dogan chikon tei se obo shed nok bo chikon tei oro aswk borok tang khai chaknani. Hinkhe norok oro total tabuk khorok bwswk rok tong dogan? Chwng oro bahai 18 jona rok, 20 jona rok wngmani. 18 jona rok. Hinkhe bo je shed tang rina hinmani o shed o norok 18 jona rok jaga wngya da? Wngya, chikon tei se obo chikon tei se wngya. Wngya na? Hinkhe buphuru phainai rok sai de kwlang kha, buphuru tang phainai rok hinwi? Emne de buphuru tang phainai je ha wakhagwi kwlang mani, emne de buphuru phainai no bo de sai maya ta. Koi din rok wngkha, bwswk din swkang? Obo hai rok kakha na bwde 2 mas rok. 2 mas rok na? Bo dogan kaham kaham o achugwi chwngbo kaham khai rinani muchungo ta. Watwi nobar rogo khai tongna jaga kwrwi wng tonglaio hwnkhe. Malkhung rok de bo bwthak bisi oro? Oro bwthakliya, aswk masa musu oro gari bwthakna rok bo jaga kwrwi. Hinkhe dogan rok bo kamaya, hinkhe bwthakya ta aswk. Bwthakya na? Hai 8ta, 8ta ni phuni simi phaikhe 5:30 jotoi rok tongnango. O, bai, nini sinimung kisa rigadi. Nini bumung tamo? Ani bumung hwnkhe Subin Mala Debbarma. Subin Mala Debbarma na? Subin Mala. Acha, nwng khe tam khlai la oro? Ang e jaga o dogan rio. Tam dogan? Eko mohai muya rok, loti misanso rok phalo. Hwnkhe somoyo nokni muichukung tuktago, phai twi twi phalo. Muya rok, mikhonchok rok phalo. Loti rok twi phalo. Je borokni manthoknai manwi o twi phalphaio ta mikhon rok. Bwswk hakchalo thangwi nwng o muya no manai? Thango obo onek jaga hakchalo ma thango, ma thangwi rutugwi nai, somoi khe mambo, somoi khe mamboya, hai rok. Phungni koita o thangwi koita o phai? Phungni mahai 7ta rogo thangkha hinkhe phaiwi sokphaio, 12ta ki 1ta rogo sokphaio. 12ta, 1ta rogo sokphaio na? Mane busuk rok khai nongni muya rok, mikhonchok rok phal? Mikhonchok rok somoyo 10 teka ba 15 teka ba 30 teka, abo hai rok khai phalo. Hingke obo suk khe phaloi norok 10 taka, 15 taka khe phaloi, phungni aswk phung aidrop thangoi salphung thangoi phaiwi bo aswk khe phalkhe nong hajira da kwlaiba? Hajira to karaiya, karaiya hinbo te tamo khainai ba, habi ken chori ma tongjakha ta. Nukhungo family khorok bwswk tongsa nini? Ani nukhungo kaito ani bwsai kwrwi. Bwsai kwrwi? Ani bwsai kwrwi, ani bwsa mangnwi, bwrwi mangnwi. Khairokma sisa se bwsa hwnkhe. Ang tongo ta, muikwthwngno phalwi. Bwsa bwtwi po pori? Bwsa ma pori riya okra. Tamni bagwi? Bini bupha khibi kang khamani bagwi ma pori. Bisi bwswk kakha bini bupha khibi kwlangmani? 3 bosor kakha. 3 bosor kakha. Bupha khibi kwlang phuru bo poriwi da tong? Bupha khibi kang phuru khe bo pori tongo. Bo class o pori aphuru? 5 bo pori tongo. Khibi kwlangmani pore bo tei kisa phano ma pori liya? Ehe, tei ma pori liya. Nwng saichung? Karon khe ani bwsa chikon no, 1 bosor sik kaya khui ma hai, makha manwi tong phuru khibi kwlangmani hinkha hwnkhe ang bo kam khai chana nango hwnkhe nogo to tei kam khainai borok kwrwi. O bupha hinjaknai tamni bagwi khibi kwlangkha na tamo bumtwi? O bupha hinjaknai bo abo hai kheno agi bo thango phaio wngwi tongo. Abo khe khibi khibi kang thango, kunu walaina nangya suraina nangya. Bo khai tabuk nukhung hukung rok da kha kha? Bo khai to bo khaui tongkha. Bo diga thang nukhung khai tongkha, abo ang bo aswk mane ang lutuk ya ba jasai khai bagwi. Bini para boro? Bini para khai Mono Dumasora. Bini bumung tamo? Bini bumung khai Sombadon Tripura. Hwnkhe nongni je o mikhon chok phaloi, 20 taka, 10 taka phaloi norokni nukhung cholinani bwswk biyal? Abo ba ko bui bahan chakha hwnkhe chwng bwtwi nungwi himani kok hai kwrwi. Hwnkhe kubuni dophani oro thangkhai je bongni oro kaisa alu ba jinga rok paina khai 100 taka kg rok hwnkhe ma paio. Hwnkhe chini Tiprasa rokni hwnkhe 10 taka, 20 taka khai. 10 taka, 20 taka o se borok teibo dam khai di rok hinwi sama khana chwng somoyo yapri lai khai. Abo haino ta. 20 taka hin saka hwnkhe bo khub maya gwnang borok hwnkhe tam hin sanai, 15 taka hin sanai. Hwnkhe norok nugwi mankha na kubuni dophani oro thangwi manwi dam khaiya rok. Hwnkhe nong oro phaikhai chini Tiprasa. Tini phai sokphaijak Agartala to Kamalpur thang laisu khaimani laharo. Oro kaisa ST market hinwi tongo. O ST market o belaino chini Tiprasa rok mane satung manjagwi, watwi manjagwi tini lahar kinaro khlaiwi dugan riwi tongmani nugo. Prai somoino yang phaikha hinkhe thang laisu phaikha hinkhe no borokno khairokma sisa khlaiwi somoi ba watwi manjagwi tongma nugo, somoi ba satung manjagwi tongma nugo, belaino khairokma sisa. Hinkhe sal kisa swkang TTAADC ni EM Ananto Debbarma bo sir phai thangjak hinwi khwnao chwng. Hinkhe borokni khuktwi khwnalainai o sir EM Ananto Debbarma phai thangmani yagulo borokno tamo kok ri kwlangkha ba bo thaio sep tangnani hinwi borokno sai kwlangjak khe bo thaio phunugwi kwlangkha o jagarok. Borokni khuktwi bo chwng kisa khwnalaianw phaidi hinkhe. Hinkhe bai poila no nini sinimung rigadi. Ani mung Sobita Debbarma. Sobita Debbarma. Hinkhe o jagani bumung tamo? Bazar ni mung da? Bazar ni bumung. ST market. ST market. Hinkhe norokno prai no yang phai brung brung no oro dugan riwi tongma nugo. Somoi ba watwi phaikha hinkhe satung manjagwi haino riwi tongma nugo. Obo hairok norokni jwngjalo phade phai? Phaio. Osubida da o? Wngo na? Wngo. Hinkhe bisi bwswk kakha oro dugan rimani no? 8-9 bosor rok wngkha na. Acha, nwng o dugano tam tamo phal? Ang tiffin rok phalo. Tiffin rok? Tam tiffin? Puri sobji? Tei obo swk simi phalo? Puri sobji rok wngkha o twi rok. Twi rok phalo. Hinkhe twi busu busu damni toni nwng? 10 taka rok ni ta. 10 taka, 20 taka. Hinkhe nwng obo bai nukhung rok cha choli? Salo bwswk lo income wng? Bisi wngya, somoyo 300-400 mano, somoyo khai aswkbo maya. Aswk maya na? Nukhung family cho choli obo bai? Tuk tak kam khalai. Nini nogo family khorok bwswk tong? Chwng tin jona. Khorok bwswk tong nini nogo family? Tin jona. Tin jona. Nini chwla tam khai? Bobo muya rok phaiwi ama baksa phalta rok no. Phalo, muya rok phaloi. Phai phalo ta na? Ge sal kisa swkang EM sir Ananta Debbarma phai thango hinwi khnamani nongno jatri shed tangwi rinani hinwi obo bo thaio phunugwi nongno rikha ba? O saka o tangya kho, ha simi wakhagwi kwlangkha. Ha simi wakhagwi kwlangkha na? Hingke oboni yagulo buphuru phainai hinwi bo sai kwlangkha nongno? Buphuru phainani khe to abo ang saimanya, bo phainani kok. Phainani kok? Tang rwna kok ta. Hingke bo je somoi ha wakhak riphuru parani ba lukubasi rok kebo dori tong? Tongo. Tongo na? Hingke kisa khnamani abo khai tamo kubui da? Shed khe bwswk kotor khe tang rinani hinwi nongno kok rila? Shed khe bwswk kotor abo 6ta de 7ta de hinbile. Oh, mane bwswk jona ni bagwi obo set? 6ta rok hwnkhe soi jona wngano. Soi jona. Hwnkhe tei baki borok rok khe borok rinai, oro to dogan rinai kwbangma no tongo. Tei baki khe to oro chakya hwnkhe borok rina sa oro ma tonglai. Oboni twiwi kunu kok rok de banglai ba? Koita rok no, 6ta no hino bwle. Abtwi se phal go, set nok. O set nok a phalmani hai khe banogwi rinai ta na? Abo hai nung man ta. Tao to tangya khu, tangkhai se mano, a phama hai de na. Khai jwngjal norokni o polythene kichik michik rok twi, twi rok kwlaiya da nokni? Kwlaio. Kwlai khe hinkhe osubida wngo na? Hambai hinkhe baino do.